Tá nollag ag tanalinn agus ní fada inis go méid Dhaidí nollag ag lína chórsleanán agus fáil réad á thuirstríochtú timpeall an domhan. Tá muid anseo ag ceanncheathrú Dhaidí nollag sa Laplainn agus beidh deis an breanúir na síofraí agus iad i mbun a gcuid oibre ribh an lá mór. Tá muid angnóthach anseo i Laplainn ag glúdach bruntanas, tá muid faoi bhrú ama ach baimid ré inam. Chud an atmosfér dríochtúil na nollaig glundar ar chuithe na gcuirteoirí. Tug an thart ar 6,000 duine éireannach cuairt ar an molthua gach bliain, agus iad asú le castála Santaí, na síofraí agus na réanaí na áile. Has mé na Santa inúil. It's bra am a Laplainn. Cas mé le Dhaidí na nollaig. Thug sé bronta na stump. Bhí sé specialta. Tá Dhaidí nollag angnóthach ag olbhú dá thuras fada. Bé sé chuinál súlchéir airinn ar fad le cinnta ghfuilmid go maith idir an dálainn, agus bhfuil se do gach duine óg go le láid go lua oíche nollag. Rhiann Fleming, Nuacht Cúla4, an Laplainn.